Сывӕллӕтты хӕдзар Викторияйы ӕрыгон артисттӕ ацӕргӕ адӕмы хӕдзары цӕрджытӕн равдыстой спектакль «Когда наступит Пасха-йы», зӕгъгӕ. Бакуыстой йыл Алайнаг епархиимӕ. Спектакль ӕвӕрд аргъау «Волшебник изумрудного города»-мӕ гӕсгӕ. Сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕн у сӕ фыццаг сфӕлдыстадон куыст. Спектакль сӕвӕрынмӕ сын баххуыс кодта ирон театры актрисӕ Пагӕты Фатимӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй скъоладзаутӕ тынг зӕрдиагӕй цыдысты репетицитӕм. Куысты рӕстӕг-иу сӕм сӕхи хъуыдытӕ дӕр фӕзынди. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ уазджытӕ иууылдӕр стырӕй-чысылӕй сывӕллӕтты куыстӕн скодтой стыр аргъ. Смондаг кодтой ацӕргӕ адӕмы хӕдзары цӕрджыты дӕр. Фӕзындис сӕм фидӕнмӕ фӕнд сӕвӕрын ӕмӕ архайд кӕм кӕной, ахӕм спектакль. Пагӕты Фатимӕйы ма фӕнды йӕ командӕйы хуысӕй стыр инклюзивон фестиваль саразын. Уымӕн та йын гӕнӕнтӕ дӕр ӕмӕ фӕрӕзтӕ дӕр ис. Абон зӕрӕдты хӕдзары стыр бӕрӕгбон ис, уый тыххӕй ма сабитӕ, Викторийы сабитӕтимӕ сӕвӕрдтам спектакль. Ӕмӕ абон нӕ премьерӕ ахъазыдыстӕм зӕрӕдты хӕдзары. Тынг цымыдисаг уыди, тынг ӕхсызгонӕй бакуыстой гыццыл артисттӕ. Ӕмӕ абон райгуырд цыдӕр, цыдӕр ног хабар сӕм райгуырд ӕмӕ бафӕндыди дыууӕты дӕр, хистӕрты дӕр ӕмӕ кӕстӕрты дӕр иумӕйагӕй саразын спектакль.